Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fa, hono decor azadi. Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó añárar Arkan Sonali TV channel or mazé asó de murubbi hozorot ól. Zibá niki añí onorar muúntu diyán fothó tulir Toslimar Amanullar. Amanullah Busidongor Hoiyasirir. Amanullar bafor nam óilde Abdu Malek. Toslima loiyóre, Amanullah loiyóre, cúddor beça beçi. Yárbaade Amanullaye cúddor bóin bóli hoiyóre ar zonoré biyá di baade. Amanullaye ar zonoré biyá di baade. Ódode zaré biyá diyé goi tattún sur gorí loi aiccé goi Amanullah hoóde íte. Aní baade ehón ziyán niki ferair finak asé, finakoré kúle ehón Amanullaye maiyafuwa ibáre loi zaiyóre zindigi gorér goi. Tóile hás gorí, ó fura koum, Amanullah ehón Toslima zibá niki Busidongor Hoiyasirittú ainníl, e Toslimattún fua óiye de ehón dui zonor fua feçot mazé. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Iín ki Islamor dórmor bútore asé ki nái? Onora social media mazé asó de murubbi hozorot ól, onora buzíba buli acá gorír. Añí Amanullar sóbiyo tulí dir, Toslimar fothóyo tulí dir. Sonali TV channelor murubbi hozorot ól zedún asó, zedún báiyain hóbor battiri fúnor, zedún báiyain de like de share goríyore nizor áte áte raikkó de báiyain, Arkan Sonali TV channelore subscribe goijjó de báiyain, beggúnore añár torfóttun assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tóile boóut báiyain hotábattiri diyaiyór gufuniya lakáza, onoráre lombor diya asé 0172520328. Hás goríyore yiántun ziyán niki Malaysiat mazé ekkán góthona óiye. Góthona óiye de yían óilde Busidongor Hoiyasirir Amanullah, maiyafuar nam óilde Tosmi. Tosmibáre hás goríyore Amanullah Busidongor Hoiyasirittú ainné de nizor beçi ibá. Tóile Toslima ibá óilde ódode Busidongor Hoiyasirir Amanullar beçi. Amanullaye Malaysiat aní baade hás goríyore fua feçot tákiyore nizor bóin bóli hoiyóre areggúa Malaysiat mazé Johor Baru mazé biyá diyé nizor beçire bóin bóli hoiyóre. Tóile Busidongor Hoiyasirir e Toslima ibá Amanullar beçi, Amanullar beçi ibáre nizor bóin bóli hoiyóre areggúa Johor Barut mazé areggúa fuaré biyá diyé. Biyá donor baade hás goríyore Amanullaye Johor Baruttún maiyafuawáre zaré biyá diyé bái bóli hoiyóre beraité giyé, berai baade hás gorí Johor Baruttún Amanullaye maiyafuawáre zaré biyá dil ítar átottún loi aiccé. Loi aiyonor baade ze Toslimaré biyá diyé, Toslimar zamai óilde hamot giyé goi. Tóile Amanullah bái bóli hoiyé de, bóin bóli hoiyóre biyá dil. Tóile bái zeton mazé beraité giyé, Toslima hoóde ibá zamai hamot giyé goi, Amanullaye ódode bóin bóli hoiyóre foriso dil de, bóinoré loi aigiyé goi, hoçé loi aiccé, ziyán niki finakor ferai asé, ferait mazé sine iskulor iyót mazé loi aigiyé goi. Tóile sine iskulor iyót mazé loi aiyóre, hás goríyore, Busidongor Ulafor uggúa báiyoré eçé laikkíl, tóile femili górot laikí baade foot átot dóriyoré Amanullah hoóde íte nizor beçi bóli hoiyóre abar ódode ferait mazé aníyoré, finakor ferait mazé aníyoré laikké. Tóile ze beçawáre niki Amanullaye bóin bóli hoiyóre biyá dil, Johor Barut mazé manúiccúa hamot giyé Toslimaré Amanullaye loi aiccé abar. Tóile hás gorí aní baade finakor ferait mazé laikké, laikí baade ehón zar góror mazé niki Bóin bóli hoiyóre laikkíl, finakor férain máde, manúicottún bálain máde 10,000 gua thiañ gunári diya forer, ek thíkel cúna gunári diya forer. Hallá bóliyoré bálai goijjé dé ótollai. Amanullah hoóde íte bóin bóli hoóil, bóin bóli hoóiyoré Juhór bar máde biyá diyé, laásor máde fúnedde íba Amanullar beçi. Tóile hás gorí mor báiyain, Amanullah hoóde íte ehón férain máde zar góror máde laikkíl, bóin bóli hoóiyoré laikkíl dé góror máde asóre dil. Amanullah ehón Toslimaré loiyóre finakor ékule fará giyé goi. Finakor ékule fará giyé goi. Tóile Toslimattún ehón fua feçot. Amanullar eddók, Juhór baró biyá dil dé ítar eddók. Tóile mor báiyain, ki Islamor dórmor bútore asé ham yián, ki Islamor dórmor bútore nái. Kintu Busidongor Hoiyasírittún ainné dé maiyafua Amanullah hoóde íbaye. Aññí onoráre Toslimar fothóye tulí dir, Amanullar fothóye tulí dir. Zibá néki Amanullaye Busidongor Fuimalit Hoiyasírittún, Busidongor Hoiyasírittún Toslimaré aní biyá goijjé. Biyá gorí baade mac tin mac lakí baade bóin bóli hoóiyoré Juhór baror máde biyá diyé. Tóile Toslima hoóde íbattún ehón fua feçot máde, fua óilde Amanullar eddók, Juhór baror máde biyá dil dé íbar eddók. Tóile mor báiyain, Malaysiar hálot ehón Ruáingar maiyafuaindór dam ki asé, ki dam félai der, yián onorá buzíso. Zibá néki Amanullah bóli hoó, Amanullaye Busidongor Hoiyasírittún zibá beçi ainníl Toslimaré, tin mac lakí baade cúddor bóin bóli hoóiyoré abar ar zonoré biyá diyé. Ar zonoré biyá di baade thiañ foicágun loi baade Toslimar beça hoóde íba hamot giyé. Toslima íba, Toslima zibá néki biyá dil, Toslimar beça hamot giyé, Toslimaré abar loi aiccé. Tóile hotálla hoóidde, añárar Arkan Cúnali TV cenelor máde laik edde cíyar goró dé báiyain. Iín onorá Islamor dórmor bútore asé ki nái, onorá yián ekká kiyal gorí saibá bóli acá de ummot gorír. Kintu Toslimattú fua zibá néki fua feçot, íba ehón duizonor fua. Fua íba ehón duizonor fua. Onorá eddúr óile buzí faijjó bóli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.